Chiove. Cupa è 'a campana d' 'a chiesa 'o Carmene stu miercurì d' 'e muorte. Fanchiglia e secatura tutta 'a chiesa, gente 'nzeppata fino a sotto 'e pporte. E so' femmene 'e dint' 'o Lavenaro, negoziante 'e vascio 'a Cunciaria, signure, aristocratiche, pezziente, ferrare 'e Sant'Eliggio, marenare, femmene malamente d' 'o llario d' 'e barracche e 'a ferrovia. E pe' mmiezo a sta folla 'e facce gialle, scemunite p' 'e guaie, miserie, schiante, na tanfa 'e pezzecaglie e de sudore. Guardano tutte quante 'ncopp' 'ardara maggiore addò uno massa 'argiento, mentre s'aspetta 'a benedizione cu ll'organo che sona luce fra cera e 'ncienzo e 'o sacramento. E trase e ghiesce 'a dint' 'a sacrestia comm' a file 'e fermicule sta gente, e chi se ferma 'nnante 'a scrivania pe' fa di' quacche messa a nu parente, e chi caccia 'o dui solde cu 'o libretto p' 'a firma d' 'a semmana e ll'abetino. Veco nu richiammato d' 'o distretto cu 'e llente a ll'uocchie e 'e pile janche 'nfaccia, cu 'a mugliera vicina, cu nu figlio p' 'a mano e n'ato 'mbraccio. Chi guarda appeso 'o muro na giacchetta, na giacchetta 'e surdato cu 'o pietto spurtusato 'a na palla 'e scuppetta e appeso ce sta scritto, Caro tenuto Alfonso invocando la Vergine fu sarvo. Quacche femmena chiagne, n'ata e n'ata. S'è già furmata na prucessione 'nnanz' 'a cappella addò sta cunsacrata 'a Madonna 'mperzona. Arde 'a cappella p' 'o calore e 'e cere. Veco sti mmure attuorno cummigliate 'e ritratte 'e surdate, guardie 'e finanza, muzze, bersagliere, e ognuno 'e lloro tene 'a sora o 'a mamma ca 'a vascio 'o guarda fisso, chiagne, 'o chiamma e dà n'uocchio 'a Madonna e n'ato a isso. Quanta preghiere, che scongiure, quanta vute, prumesse, lacreme. Che buò? Sta dicenno na femmena aggravante 'nfaccia 'a Maronna. A vita mia è t' 'a do, t' 'a do, ma nun me fa murì pure a chist'ato comm' a chill'ati dduje. Tu t' 'o tiene astrignuto 'o figlio tujo, je 'e mie me l'hê levato 'a sotto 'o ciato. Ogne casa nu guaio, dice na vecchia, e chell'ata cchiù forte, Che buò cchiù? Bevuti 'e cera, 'o vvi', vicino 'e rrecchie manco 'e ricchine. O vvi', me sto levanno 'e scanne 'a sotto 'o lietto. Che vuo' cchiù? Chiagneno tutte quante. 'A puverella cu 'a voce cchiù abbrucata, scàveza, arrampecata p' 'e grare addò sta 'o quadro, arditamente mo' amminaccia 'a Madonna a tu pe tu. Guardame a me. Guardame a me, cu tico sto parlanno. 'E spalle d' 'a cappella, 'a folla 'e dint' 'a chiesa vede, sente, se move, sta spianno. Cu tico ll'aggio, cu tico! Quanno fuje p' 'a morte 'e Giesù Cristo 'ncroce tu chiagniste na vita sana sana e d' 'e lacreme meje po' nun te 'mporta, eh, nun te 'mporta, nun te 'mporta. E cu 'e capille sciuovete comm'a na pazza ha stesa 'a mano e ha tuzzuliata 'nfaccia 'a lastra santa. Ma tutto 'nzieme ha dato tali strille ch'ha arrevutata 'a chiesa tutta quanta. Chiagne! Alluccava. Chiagne! Chiagne! L'uocchie 'nfuse, 'a lastra 'nfosa. È overo! È overo! È overo! Nnante a sta mano aperta e cunsacrata ca nisciuno ha tuccato, Doi tre voce confuse, e po' ciente, e po' mille, e po' tutte. È overo, è overo, è overo! Chiagne 'a Madonna! Chiagne 'a Madonna! Chiagne!